Дьиэхэйбин, ыччыбыт сыыһы көрдөөбүт көмүһү көмүһү буолуо маны этэн эттэхтэрэ быа куустума оһоппутум буолуо дьиэ булбатым чахчы чиичиичээн кимиэхэ оһоруойуй Ким да сылайбат. Ким дьиэтин бааҕыбаппытай Утуйах дьиэҕэ тиийэн дьиэлэммит. Буодуона, Махпаачаан, устунан кэлэн Мин холоньук утуйахпын эн кимҥиний? Мин бак-бак баалым, миигин чыккаалым, күөх хоту, көстүтээбэт икки мыгылааккын. Дьэ буолбун, үтүө бэлиэкии. Куобах сыһыан кэлэр. Дьиэтиттэн кимиэйэх олорор. Мин холонньук кутуйахпын. Мин баҕабын. Тас кобучааммын, миигин букатын чукаалын. Таайым тумбутум, оттоҕу, наастык, Оругом Кии-кии бэлиэ, Манчыка аҕата тоҥмуту игиэйэ ыалдьытым маалбыы буолахпытый Үһүөн өссө көхтөөх буолуо Олодоттунала таанньы байан кэлээр. Чүө-чүө-чүө хакки болорор. Михаил кудуяхпар. Мин бак-бак баалым, тас кобучааммын. Эн кимҥиний? Мин Саутябын, абанан сон сурах түргэн кынатах будья туган листах сом тиийэн кэлин. Миигин Амедюкаҕы мин сытаанаҕы туруобат сымнаҕас майгылаахпын. Үтүө киһи үгүс доҕордоро Кии-кии Бөҕө да бөрө кэлэр. Чэй-чэй-чэй, эйиэхэ ким оҕото? Михаил кутуйахпар. Мин баҕабын. Тас кобучааммын. Мин саучаабын. Эн кимҥиний? Мин бэхэчээммин. Миигин дьуккаахыбын. Миигин сондугда көҥүл кыһка буолуом. Тылбын тыалга баһыппат киһибин. Үтүө сыбайдааҕы күндү кии-кии. Бөҕө да тунаа бөтүк сүүрэн кэлэр. Дядя ким Михаил кутуйахпар. Мин баҕабын. Тас кобучааммын. Мин саучаабын. Мин бэхэчээммин. Эн кимҥиний? Тэҥэ көтөгүн. Ичиэртэкиин. Ютубэйэки. Бу оттохтууна эһэ кэлэр. Чэй-чэй-чэй, эйиэхэ ким оҕото? Михаил кутуйахпар. Мин баҕабын. Тас кобучааммын. Мин саучаабын. Мин бэхэчээммин. Мин Өлөн Бөтүккүн. Эн кимҥиний? Мин эһэкээммин. Миигин чукаахыла. Дьиэтикэ киирэрин. Эн биһиги дьиэбитигэр баппаккын. Потом, потом. Кылабыт, оҕом буолбатах кутуйахпытын сакыйыылар. Эн биһиги дьиэбитигэр баппаккын. Истибэт кукааҕы кубаахтаах быһыылаах. Уу, кыыба, уу киирдэ. Бак-бак-бак. Сыргыһын, айапнан, астаары гынна. Наалас татама, элбэх мөлтөҕө буолан биэрдэ. Мэлик топпутун сир ыйбат. Бу курдук кыылларбыт дьиэлэрин атынан хаалар. Дьиэтэ-уота суох хаалааты. Кыыһы кыһыламар, аны дьиэ туттан биэриэх. Улахана. Аччыта туран оҥоро уустук. Олох кыһата сүрү дурдук. Сүүгэ кыайбыта сүбэ кыайар. Үлэ үксэ тыл аҕыйаҕа ордук. Айылдаах куоба охтубат, дьонноох киһи тутайбат. Тэптэтэх кээмэйдээн үйэбитин сахалыах. Норуот кыыһа көмүл кыыһа. Онтон ыла кыһабыт балабига бэрт тэйэхтик олороллор, дьиэлэрин уу иһэ-иһэ хайгыыллар.